Iti ka dagito yung agundaway, gagayem kaya nakabsat, kaya adata yung mismo dito'y tiyandaan, ti ili ti San Nicolas, Ilocos Norte. May tayo nakiya sarsarita, dagiti sumagmamanong aglaklako, sumagmamanong opisyales, kadagiti na dumadumang asosasyon, dagiti aglaklako iti nasa o alugar. Tama na digas sa mga kaibigan, kaya't intay man amwen, nuan niya dagiti kalikagumdang ipadanon, wano i-request, ti kabarbaro a mayor, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Gapon na ng mga kaibigan, taytay kalabes, ket adan, iti panagtignay, wano imay binisitan ni Mayor Domingo Ambrosio. Dagiti na dumadumang pagtagilakwan, kaya dagiti na dumadumang asosasyon, iti nadakamat ang merkado publiko, tapno di kasakit imay na inamo, weno imay na kinita, iti sitwasyon ti tiyandaan ti San Nicolas, Ilocos Norte. Pagamo tayo mga kaibigan, iti kalabes, ket kabayatan, iti panakaysayangkat kangitingitan ti panagakampanya ket ti tiyandaan iti maysa nga prioridad na tapno di kasta ket mas napimpintas, mas maigatan pay iti panagduras ti merkado publiko ti San Nicolas, Ilocos Norte. Kalpasan ang nakapagtugaw a mayor ni Honorable Domingo Ambrosio iti ili ti San Nicolas, Ilocos Norte, ket ininot nang ipatpatungpal dagiti karina anayon a pagsayaatan ken pagdurasan tinasao nga ili. Kas na ibagbagana, idi kang itingitan ti kampanya itay kalabes, ket maysa ti merkado publiko ti San Nicolas, ti maysa kadagiti prioridad na nga ikan importansya, tasigon kanyana, ket tinasao a pasdek, ket maysa kadagiti kang runaan a pamasrekan ti maysa a local government unit. Dito tiyandaan kakabsat, tama sapol nga parupa ngamin, iti ilingas San Nicolas dito public market, da oras nga papangko, tapno iti kastagat maamuak, dagiti kalikagom da, dagito'y aglaklako yung tiyandaan ta, dito market apo, kat iso iti income generating project, iti gobyerno municipal, agbaybayad da iti buwis, agbaybayad da iti daduma pa yung business permits, tapno iti kastagat ma-address amot, digiti kayat da, ma-address amot, digiti mabalin, nga maitulong kadakwada, nga halang isudat agigib, masapol a give and take, tapno iti kastagat nan anayas, there is a harmonious relationship between the municipal government and also the vendors association iti ilingas San Nicolas. Itay kalabes, ket rinugyan nan atinurong ti San Nicolas Public Market, tapno ti kastaket na panainam mo, dagiti problema, dagiti na duma-duma a vendors, ken na panainam mo, dagiti rumbeng a matarimaan, tinasao a lugar. Ken ditoy, iti napalaos a panagyaman, dagiti aglaklako, tangamin ket personal a makasarsarita da, ti baro nga ama, ti ili as San Nicolas. Nalaos nga panagyaman mikin ni Apo Mayor ta, may nakam kinita ken kitain nanto no anati pagsaysayaatan kada kami sir. Pero may nga ragsak mi ta na ipa nga adday suna nga may nakamangkit kita iti San Nicolas Public Market ket sapay ta agnanayon nga kastati obran na kada kami. Okay, kung every week siya pupunta dito sa amin, nagpapasalamat kami. Ti JCQ Online TV Channel, ket nagturong iti San Nicolas Public Market, tapno ti kastaket na panakisarsarita, karigiti na duma-duma apang pangulo, dagiti agtagtagilako, ken dagiti sumagmamano ang market vendors. Di mo naman pa nga dawatan mikin Apo Mayor sir ket kasta, digiti man igitan daman basit nga kita, digiti aglaklako intig igiti kalsada sir, kasi isudat mang perdit sir, kasi aglisensya kami isuda ket aglako-lako dala ta intig igiti kalsada. Syempre dakam ti makuan sir ta awamot itoy tiyandaanon. Iso nga dapat kuma sir ket agpakpakaasi kami nga dakam nga aglaklako ti sir nga igitan dakad kumalabasit nga kitaon indig iti kalsada. Kin itilawlaw ti tiyandaan. Ala sir ket detila ti may ibagak sir ket dakkilaw na yayaman mi no makita na kamto no anan to ti pagsayaatan mi kin makita nanto lata amin sir no anati nasayat para kada kami amin. Di ko mamalakayat may Apo Mayor ket maituloy nga maistimar dahiti paglakwam mi, dahiti pagyanan ti longganisa mi,
mapipintaan, kundi ti pagsaksa kami, dududwa dito mabalin, ay taltalo dito mabalin na pagsaksa kami dito paglakwan ti si Charon Apumayor. Kundi dito kumamot, panakapalpas amin dito, panakapinta dito paglakwan mi, na kami ti nag-produce ti waywaya mi pag ayat mi lang makasilaw kami kung maka-electric pang kami. Agyaman kami Apo Mayor. Deta number 1 pa Apo Mayor. Deta lababo mi kat kakaasi kami nga agbumbo nagtidanom. Nga mapan agibulbul urela agmasmasahe dagiti imima mi kada saksa kami nga agbu nagtidanom mo na Apo Mayor. Ala agyaman kami Apo Mayor tingka panang paistimar deti paglakwam mi iti chicharon. Agyaman kam une ti ado. Ang i-request ko lang, yung ayusin lang yung ano namin, katulad niyan, ganyan, maraming harang. Yun ang gusto namin, yung duro-diretso lata. Kasi at least, hindi naman kami stall na pwede harang-harang, di ba? Ang gusto ko yung malinis lang. Yun ang pakiusap ko kay Apo Mayor. Kung every week siya pupunta dito sa amin, at least mayroon kami, kung sakali may problema, mapapaabot namin agad sa kanya. Yun lang ang ano namin. Kasi kung talaga, kung sasadyain namin, siyempre, nagtitinda kami, hindi na kami makakapunta sa kanya agad-agad. Kung yung sinasabi nyo, every week pupunta, nagpapasalamat kami. Yung makikita namin siya every week dito sa tindahan. Ito na naman ti problema, kat sapay kumata, ikalikagom na nga ikastatap noon, may mayat mo't lang nga, mapapintas tayo mo't lang iti public market tayo, sir. Nang nga problema mi sir, kat panggap dati basura, kat may sa iti sir, kat di damot may isursuro sir, kat sakto pa nga gunon iti sir, kat permi nga makastanak man sir ta, didakdengdenggan, iso nga, number 1 kat talaga nga ikastandak maamin di jay. Basura. Mabaganti basura nga awan nagbasbasura iti rabi no mapastigas tagat madulat at mapanti nabengeg ti ulo na sir. Isot number 1 deta sir. Manipod iti San Nicolas Public Market. Joey Cordero Kiawit para iti JCQ Online TV Channel.